Kubudia erengda tabuk social media wo bararang tongmani TTAADC hapang kuno advertise re kare kuno interview na haya kare khogo niji borno simi chakri ru hne tabuk kesen kereng ngai chakri niti obju klai tongmani amang pli kasu famani pore kabuma borno khamni thikjak amoki kubude chengra jotona saimana ujungjak tamni hingkai borok jotona hingka borok joto thanjak ngse edisiwa hanya haite se diploma tani bodolna achuk thai achuk rewu kintu chakri tlang thinikai tamni bagai thanjak koroi omoda tibra sarong thanjak khone onek borok no chajakya kha khamani mangpli borok social media ro share khakya kintu potikawo je kasa family mangpli ni pore tabukte kaisa join report mangpli bo kasai fekya aro nukjak tongkha je join khainani date rok rujak tongmani ngakai okani mangpli kasa family pore tabo borok je heno mithikjak omo kubu tia ingya hangkai chengra da ereng barat ngai tong ngakai hasteni luku rok saimano chungjago omon tui TTAADC hapang tamo jogok no hnoi.